Ukua salaatit naatikkaangatsigit ukununnga Rockwool-inut iliorartaratsigit taava ukua Rockwool-it soorlu illup oqorsaatissiat Rockwool-it immaqa takusarpasi, glasøl-it taava maattoraangatsigit ungillerisarpugut. Kisianni ukua Rockwool-imik attaasarpaat. Type taannaaginnarpoq kisianni ukua toqqaannaq ujaqqaminngaanniit sanaajullutik. Taamaammat Rockwool. Taakkua takusartakkagut glasøl-iugamik. Qaamasut. Taava ukua naatiffiginikuusagut sililaarnermik. Naatitsivimmut ikkussinnaaniassammata aggortarakkit. Taava iliuminarnerussammata. Naatitsivittaartussaagatta taanna aasaru. Aggoqqaarnagu iliinnartalertussaavagut taava piffissaq atornannginnerulissagaluarpoq. Una. Suu, piiaannarlugu imatut iliorarlugit naatitsivimmut iluarunassagaluaqaaq. Taava soorunami una sungiunnikuuarput. Kisianni oqinnerulerpat aamma sulinannginnerulissaq. Ukunani una naatittarigut ullut siulliit 14-it 21 tungaanut. Taava nuuttarpagut naatitsivimmut angisuumut. Toqqaannartumik Kalaallit Nunaanni ukununnga tunngasunik ilinniagaqarfeqannginnami. Taamaattumik nuannissagaluarpoq aamma arlaannik misiliisoqalaarluni. Naatitseriaaseq una allaanerugami illup iluani. Soorunami aamma silami atorneqarsinnaavoq kisianni nunani kiattuni. Uagut nunarput issinnermi. Drivhusilersorluni igalaarsualinni aamma ajussanngikkaluarpoq taava aasaanerani tunisassiorujorlu. Qaamani atorluarlugu Kalaallit Nunaata qaamanersua aasakkut. Naluara inuit qanoq isumaqartarnersut. Ila namminersortuugaanni imaanngilaq ooriuteqartoqalersoq ingerlaannaq. Oqitsuinnaanngilaq. Ullut tamaasa suliuarneq, ullut tamaasa takkuttariaqarneq, pissutigalugu sulisunut akissaqannginnatta. Napparsimagaluarluni imaluunniit arlaannik pisoqaraluartoq sulisuaannarneq. Taanna sakkortulaartorujussuuvoq. Pissutigalugu soorunami nalunngikkaluarpara nammineq aalajangerlugu una pilersikkusukkakku. Kisianni una pilersinnera isumaqartorujussuanngorsinnaavoq nunatsinni. Inuit amerlanngillat imaattumik naatitsivimmi ingerlatissinnaasut massakkut. Aamma imaaliallaannaq anguneqarsinnaanngilaq. Pissutigalugu ilinniagassaararpassuit. Soorlu Kalaallit Nunaanni arlaannik sulilerniaruit, aalisartunngorniaruit, piniartunngorniaruit, inuit taakkuninnga suliaqartut orniinnassavatit. Taava ilikkarfigissavatit. Kisianni uannut manna taamaannginnami. Taamaammat sakkortulaartorujussuuvoq. Igalaassaavani naatitsisaqarnikuullunga makkorpassuanngoriasaarmata kukkusaqattaavataarluta. Paasiniajulerlugu qanoq una iluatsissaarput, soorlu uku naasut toqorartut. Kiisami massakkut imatut isikkunikkiartorput pitsanngoriartorlutik. Salaaterujussuarnik imaluunniit arlaat græskarerujussuarnik naatitsillutik unammersuartarput angisoorujussuarnik. Aasakkut qaamarujussuartarnera atorluarlugu. Suu. Maani periarfissaagaluarpoq aamma. Ilaana. Taamaallaat una ila. Salaatit nalinginnaasut sila 2 grammiluunniit naasinnaapput salaatit. Salaatit nillertumik naasaramik. Kisianni soorunami arriissapput nillermut. Kisianni naasinnaapput sapinngilaat. Taamaammat ernumananngikkaluarpoq drivhuseqarluni. Arlaatigut akikitsumik kialaartikkaanni periarfissarujussuugaluarpoq. Uku naasut ikkussukkakka. Tassa hotelikkut, sømandshjemmikkut, ulukkut, KNI kantinakkut. Taakkununnga tunniukkiartornissaata tungaanut tassaneerujuussapput. Immaqa ullut 40. Ukua tutaisitoqalissappaat. Suu, uku sanianiittut naasut anginerit, tassa taakkua ukua assingi massakkut ikkussarpakka. Naatitsigipput assigiinngitsorpassuarnik pissanganartoqarnikuuqaaq soorlu. Ukua suliaalaarnermi ikkussoqqaalerlugit, misileqqaalerlugit. Taava ullut tamaasa naasut taarsernerit tamaasa salittassanersut immaqaluunniit qanoq iliorutta oqinnerussanersoq. Taava misissueruusaarlunga paasileriallarpara. Takorluuinnartussaagiga. Salaatit naatikkaangatsigit. Uaguunngitsoq kisianni soorlu nunaatillit. Nunaatertik saleqqinneq ajorpaat. Taava ila soorunami nunaatertik paarilluartarpaat. Kisianni ukuagu nunamut sanilliussinnaanngilarput manna illup ilua. Pissutigalugu maanga uumasut tuttuusat, ukallit, uumasuaqqallu allat maanga iserneq ajorput. Soorunami niviugaqarsinnaasarpoq imaluunniit arlaat uumasut takusartakkagut uumasuaqqat. Kisianni annertunerusumik nunaannarmi takusartakkagut Europakkunni taakkununnga sanilliullugu allaanerujussuuvoq ila Kalaallit Nunaat. Issittormiuugatta uumasuaraqarfissuugatalu. Taava uagutsinnut oqinneruvoq. Taanna bronzekonsulenteq eqqaasara Kujataani. Oqaluutilerpaanga. Kalaallit Nunaat salaatinik naatitsivigalugu pitsaanerpaarpaavoq. Uumasuaraqanngilasi amerlasuunik. Salaatit nillataarissumik naasussaapput. Silaannarissumik. Kalaallit nunaaterput manna illua eqqaassagaanni. Aqqusineq eqqaaniinngilaq biilerparpassuit saneqquasut. Nunarsuarmi minguinnerpaamik imeqarpugut ila. Ullut 14 qaangiupput, suliffeqarfik. Kalaallimik piginnittuli kisianni Danmarkimiittoq. Anorisaatinik suliaqartoq. Allaffigigakku. Sisimiuni anorisaatit qanoq atorsinnaavagut? Pissutigalugu anorisaatit anorlerluartumiittariaqaramik manna ila Kalaallit Nunaat anorlertarpoq, kisianni anorlerujussuartarpoq, taava aamma qatsungarujussuartarpoq. Taamaammat anorisaatit pitsaanerpaamik atorsinnaavallaannginnatsigit qatsunganikkaanermi aamma. Soorunami anorlertaqaraluarpugut. Taamaammat vindmøllit taakku anorisaatit takussaarpianngillat. Kisianni taanna aperisara misissuiulaarumagami taava ulloqassi qaangiummata allattoq. Anorisaamminngooq sanasoqarsimasoq anorlerpallaanngikkaluamik kaavissinnaasoq. Taava misissueqqugaluarpaanga, aamma misissugaluarpara. Nukissiorfinnut saaffiginneqqusigami nammineq misissorsinnaagamiuk anorisaassuarnik marlunnik pilersitsilluni maani Sisimiuni. Taava uagut innaallagiaq atorlugu. Taavalu immaqa ilinniartoqarfiit saaffigalugit, soorlu maskinmesterinngorniat, Arctic DTI-ortut, saaffigalugit ilinniarnerminni atorsinnaasaraluat. Taava innaallagiaq taanna pilersitaat uagut maani atorsinnaagaluaripput. Taava kisianni Kalaallit Nunaanni inatsiseqarami kikkut tamarmik innaallagissamik akiliisinnaatitaasariaqartut. Tamaavitta assigiimmik akileeqqusaagatta. Taava soorunami taanna inatsit malittariaqarmat pilersissinnaaginnarparput taanna. Taava taanna anorisaammi ingerlatsiffimmik suliffeqarfiutilik misissuiumagaluarpoq uagut aningaasartaliinngikkaluarluta, ilinniartitaanerup aqqani, immaqa misissuisinnaagaluarluni aningaasaliisussanik. Taakku maani Sisimiuni pilersillugit taakkua anorisaassuit marluk. Taava uagut tunisassiorluarluta anori atorlugu. Soorunami anori qatsungatillugu taava innaallagiaq nalinginnaasut atorlugu. Soorlu inuit ikiuukkusuttut taamaattut peqaraluarpoq, kisianni Kalaallit Nunaanni inatsisit taakku atuutillugit sinnattorigaluarput piiginnarparput. Soorlu tamakkua. Ila pissutigalugu taakkua anorisaatit aamma paarisariaqaramik. Taamaammat Nukissiorfiit aperigaluarpagut suleqataarusussinnaanersut. Nukissiorfiit nuannarigaluarpaat kisianni inatsisit taakkua atuuttut allaqqatillugu innaallagiaq taanna tunisassiarineqartoq. Akilertariaqassagatsigu massakkut innaallagiaq assinganik. Taava nukiit atortariaqanngilagut ilaa taakkununnga akia taannaaginnassappat. Nuannariinnarlugu anguneqarsinnaagaluarpoq kisianni taava uanga maani nukissakka atortariaqarlugillu pigama pisariaqarsorinnginnatsigu ingerlateqqinnissaa. Suu. Ila periarfissanikkaluarpugut kisianni atorsinnaanngilarput. Periarfissarpassuaqarpoq assigiinngitsunik. Taanna anorisaatiinnaanngillat. Qanorli aamma issinnera innaallagianngorsinnaasuugut naku. Kisianni aamma allamik fantaseeqarpugut, ila nerisassat, nerisakut allallu arrortillugit gassimik pilersitsilluni metangassimik kiassarsinnaaneq imaluunniit CO2-liorsinnaaneq periarfissaavoq aamma. Kisianni eqqaariikkattut inissaqannginnatta suli taakku angusinnaanngikkallarput. Pilersaaruterpassuaqarpoq assigiinngitsunik aamma suleqateqarsinnaajuaannarusuppugut. Pissutigalugu aamma immikkuullarilaaramik taama issitsigisumik inatsiseqarsinnaaneq atorluarneqarsinnaagaluarami. Inuit sulisut pisortaqarfiit allallu ingerlatsisut tamakkunani tapersersuipput. Aamma angorusuppasippaat Kalaallit Nunaat imminut pilersornissaa. Kisianni inatsisit oqaannarluni allanngortinneqarsinnaannginnami eqqartoqqaarlugit, misissoqqaarlugit, imminut akilersinnaanersut allallu immaqa misissoqqaagassagarigamikki soorunami. Aamma selvforsyningstilskuddimik qinnuteqarsinnaalernikuuvugut uagut. Kisianni suli ila Kalaallit Nunaat immikkooqqissaarpoq. Kisianni uanga sanilliukkusutilaarpara Islandimut. Islandi soorunami uagutsinnit allaanerugamik inuttai allaaneruput. Kisianni Islandimi inatsisigissaarpasittorujussuupput imminut pilersornermut. Islandi uagutsitulli qeqertaavoq, Islandi uagutsitulli Atlanterhavimi sumi tamaaniippoq. Soorunami Islandip iluani angallanneq aamma oqinneqarsuugunarpoq. Kisianni ila qiviarnerulaarsinnaavagut immaqa, immaqa ilinniarfiginerulaarlugit qanoruna imminut pilersorneq anguniarsarigaat. Aatsaavissuaruna Islandimiikkama ukiaq oktoberimi. Suna tamaat tappigua. Islandsk chokolade, islandsk slik, islandsk gin. Ila uagut immitsinnut pilersorpianngitsoorpugut sanilliutissagutta taakkunu. Islandiami aamma salaatinik suli pilersorpaatigut. Ila uanga anaatitsiviarakasagaa angummassinnaannginnami suli. Pisiniarfinni maqaaserpaluppaat illoriga aamma allappoq ujarsimagaluarai. Maani pisiniartartut hotelikkut neriniartarfiat aamma ingerlalluarami. Ajoraluartumik ajunngitsumik. Soorunami pisisartugut pisiniarfinni aamma eqqarsaatigigaluarlugit kisianni maani kisimiitsillunga angummassinnaasakka annikikkamik taavalu aamma salaatiliorfipput anginerpaajuna. Salaatigut ukua takuaakkua ulluni tulliuttuni 4 kiilukkaarlugit, 1 kiilukkaarlugit assigiinngitsunik tunniukkiartortaqattaarput. Nunguliivissoriniarlugit qujanartumik tulliit piariillattaapput kisianni pisiniarfinnut angummassinnaananga. Orpippassuarni nunani kiattuni paasisimagamikku, qanoruna ateqarnerpoq naasuniissimagami uanga sanilliussinnaavara immaqa sorlugut. Asuli atagu naasut sorloqarpoq atiaana puiuinnariga. Taava ullaakkut orpippassuarni timmiaqqat nipiliuleraangata qarlorpalullutik. Naasunnguit taakkortai ammartarput. Taavagu taakku ammaraangata silaannarmik CO2-millu milluaanerulertarput taava naanerat oqiliallalluni taava naalluarnerusarlutik. Taava tassa taanna klassisk musikki eqqartukkat taakkuagooq naasunngooq taakkua paarlaattarpaat timmiaqqat. Taamaasillutik taakkua silaannarmik tigoqqaarnerat CO2-millu annertusarput. Manna naatitsigipput, CO2 aallikeqarsinnaagaluarpoq aamma. Taava CO2 maaniittut milluarluarunikku 30 procentimik naalluarnerussagaluarpoq. Kisianni maani illoqarfimmi CO2-mik pissarsiniarneq akikinnginnami. CO2 maani pissarsiaani taava flaskitaa attartugassaasarami. Taava ullormut akeqarluni taanna tankita. Taava soorunami naasut naalluarput kisianni pitsaanerusimasinnaagaluarpoq CO2-mik tunillugu. Taava fantaseeqalaaraluarpunga, ikikkutsigu imaluunniit innermik ikumatitsigutta taanna inni CO2-liortussaagami. Taava uanga torragisaqaraluarpunga, biogas digesterimik atilik. Tankerujussuaq. Taava naasut maani soorlu naasut pilutai toqunikkut immaqaluunniit sorlakui. Tassunga tankimut ikillugit. Taava maani hiisteqarpoq Sisimiuni immaqalu kukkuuteqartoqarpoq. Taakkuninnga akugaanni. Taava bakteria tankip iluani sulileruni metaniliussaq. Taava taanna metani ikumatikkaanni CO2-liortoqarsinnaagaluarpoq akeqanngitsoq. Kisianni suli soorunami tassunga killinngilagut aamma nammineq bygningeqannginnatta. Mannalu bygningi attartugarput tamangajaat atorlugu inissaqarnavianngikkallarami. Kissalaartussaallunilu. Ukua salaatit pinngortittakkagut maani naatittakkagut annertunerusuuppata salaatiutigut akikinnerussagaluarput. Uagut maani Sisimiut Fresh Farmimi angorusupparput kalaallit tamarmik salaatitorsinnaassasut friskinik akikitsunik. Kisianni taama mikitigitilluta suli taanna angusinnaannginnatsigu. Taava ulluinnarni Kalaallit Nunaanni salaatit takusartakkagut Islandiminngaanneertarput, Danmarkiminngaanniit, Hollandimi, tomatit amerlasuut Spaniaminngaanniit. Danmarkiminngaanniit maanngaanniit 4000 kilometeriikkaarnikuupput, taava Danmarkimi 100 kilometeri Europami angalanikuupput. Uagut maani naatittakkagut poortoreeraangakkit 2 minutsit pisiniarfiliartarpakka. Taava tassa taanna torraqutaa maani. Sisimiuniinna malinnaasinnaanngilagut, naatitsigipput 1800-nik naasunik imaqarpoq. Sisimiuniluunniit angummassinnaanngilagut. Sisimiuni periarfissaqarpugut arealtildelinginik. Taakkua ujartortussaavagut siunissaq. Taakkua angugutsigit Kalaallit Nunaat tamaat pilersorusukkaluarpoq. Sisimiut Kalaallit Nunaata qeqqaniikkami. Kujammut ungasinngilagut, avammut ungasinngilagut. Mittarfipput qeqqaniippoq. Taamaallaat ajornartorsiut ataaseq. Amerlanerpaat avannaanut nassiunniakkagut kujammukaqqaartalernikuugamik. Neriuppunga arlaatigut iluarsiumaartoq siunissaq. Ila kalaallit ikittuararsuugatta. Taava soorlu uanga kammaqarpunga maanngartartut ikiuullutik. Ila oqaraluarpunga kisima suliaqartorujussuusarlunga. Kisianni kammaqarpunga maanngartartut ikiuuterujoorlutik. Siunnersuilaarlutik immaqaluunniit iserunik sulerissaanga. Taama ila kalaallit ikikkatta ikioqatigiittariaqaratta. Ingasappoq, ila soorlu piniartut ikioqatigiittarput, angalaqatigiittarput, suleqatigiillutik. Kisianni immaqa aamma suliffeqarfiit taamaannerusinnaapput. Soorunami nalunngilara taamaattoqartartoq. Uagut hotelikkut, sømandshjemmikkut, ulukkut, cafékkut ikioqatigiittarpugut. Tassami. Imatut toqqaannartumik annertuumik ikioqatigiinngikkaluarpoq soorlu namminersortut ilaanni uiserama ullumi sukkulaami kaageeqqamik tunisippunga. Kisianni soorlu ila naluara immaqa hallimi avitseqatigiilluta namminersortuaqqat suleqatigiilluta. Sinerissami immaqa aamma taamaaliortoqartaraluarpoq. Immaqa annertunerusinnaagaluarpoq.